Pesan Nabi, sai-sai bedoe senina dua, mun ndeq adil oleq salaq sekeq seninan, ie saq eraq leq jelo kiamat, eaq berat setoeq delap. Saq mate nikah dengan munafik, saq mate nikah dengan kafir, sanget sakit cabut jauh. Basen Nabi, lebihan siq kesakit dengan saq tempuk isiq berang 70 kali leq taoq saq sekeq. Lebihan isiq kesakit bembeq saq telukiq dalem keadaan irup-irup. Ike lamun saq matin adalah dengan saq fasik, ahli maksiat, dengan saq matin nike dengan munafik ataupun dengan kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qaili fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Wa anfiqu mimma razaqakumullah min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-Mukarramun, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pemuka agama, para asatid, dane-dane para pengelingsir, wabil khusus bapak-bapak kepala dusun. Saq tiang hormati keluarga besar almarhum Ayahanda Amaq Sapri, singkatnya para jamaah senamian rahimakumullah. Pertama-tama, ngiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur laiq entan tiang sami saq masih tepaicayan nikmat sehat, kesempatan, masih tepaicayan nikmat umur kalih iman. Sehingge laiq malem mangkin niki pulih tehadir, pulih terauh dalam rangka bertakziah untuk keluarga besar almarhum, berqiraah, berzikir, serta berdoa untuk almarhum saq leq dalem alam barzah. Serta insyaallah kerauhan tiang sami mangkin niki tecatet sebagai ibadah kulen sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ngiring bersyukur dengan ucapan alhamdulillah wa syukrulillah. Saq kedue, juaq ngiring sareng-sareng paos sholawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie langan tiang sami berharep, mudah-mudahan kande sebab te saq masih demen girang kayun paos sholawat, Nabi kayun Eaq bepaica syafaat ngeraq leq jelo kiamat. Leq samping nika juaq, ie langan tiang pelungguh sami berharep, mudah-mudahan tiang sami niki termasuk langan laiq panjak Allah Ta'ala saq eaq pulih, saq eaq mauq tetamaq jok dalem surga serte nikmati seluruh ruen nikmat-nikmat saq araq leq dalem surga, kande sebab de saq girang genem bersolawat. Lantaran nika basen ulama leq dalem kitab Al-Barzanji, "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun." Sorga bekeq seluruh nikmat. Nika yaq jari kebahagiaan laiq sai, liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Laiq dengan saq demen girang, dengan saq genem kayun, paos solawat salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawanan nika ngiring paos solawat dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim." Para jamaah senamian, tiang teperintah tesuruq, ya, nyampean kata-kata takziah atau mau'izah, ya, ke istilah tiang sami. Mawanan nika laiq malem mangkin niki tiang sekedar, ya, penuhi ruan hajat ataupun ruan niat sahibul bait atau keluarga besar langan leq almarhum. Para jamaah senamian, laiq enten saq ninggal almarhum Ayahanda Amaq Sapri nika merupakan tazkirah, peringatan, sebagai bahan renungan, sebagai bahan pemikiran tipaq tiang pelungguh sami saq masih irup, bahwe laiq sekeq waktu, laiq sekeq taoq, kande sebab sekeq penyebab, tiang sami pun yaq alami, yaq hadapi, yaq rasai, maraq sekali saq sampun hadapi, saq sampun rasai isiq almarhum. Pencabutan nyawa nika pasti ndeq alami isiq tiang pelungguh sami juaq. Maraq sekali basen sekeq ahli hikmah di dalam kitab Nasaihul Ibad. Napi basen? Basen ahli hikmah nika, araq empat hal saq eaq tedait isiq setiap manusia saq masih irup. Empat hal bentuk pencabutan. Empat hal pencabutan nika eaq telaksanaan isiq Allah Ta'ala, baik dalam keadaan kayun atau ndeq, atau ndeq tiang sami. Ikhlas atau ndeq. Dalam keadaan terpaksa ataupun dalam keadaan sukarela, wajib tiaq dait saq tearanin empat macem pencabutan nika. Napi saq empat? Saq pertamen basen ulama nika, "Yantahibu malakul mauti ruhahu." Malakul maut yaq cabut nyawan tiang pelungguh sami niki. Yaq tekayun atau ndeq, pasti yaq cabut. Apabila wah sampe waktu, apabila wah sampe jatah. Mun ndeq mpiliq umur silaq. Apakah saq yaq ninggal nika masih kodeq? Atau apakah masih mbajang, ndeq mauq merariq? Atau mungkin dengan nika wah toaq. Wa katamal mauta fil umri, basan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Allah Ta'ala sebut kematian nika fil umri, leq dalem umur. Napi maknan? Ndeq naraq sekeq manusia pun saq tebaraq siq Allah Ta'ala bahwa kamu lemaq yaq mate leq umur semeni. Ndeq naraq. Sehingga sekeq pun langan laiq manusia, ndeq araq saq wikan, ndeq araq ketaon umur pire taoqn tegadingan umur siq Allah Ta'ala. Angkaq salaq, dait sanget keliru lamun bije jarin tiang sami saq masih bajang yaq berpendapat kene lemaq-lemaq keq sembahyang aku jaq. Lemaq keq lalo pacu ngindang, pacu ngaji aku jaq. Lemaq toq keq puase aku jaq, suahang ke saq toaq. Lamun nane jaq masih kebajang. Dengan bajang pun iniq mate. Apakah usia tiang pelungguh sami nike masih kanak-kanak? Ataukah masih tebajang? Ataukah suahan tetoaq? Tetuntut isiq agama ngiring isiq isiq hal-hal saq solah, ngiring isiq isiq hal-hal saq bagus. Ndeq de saq nesen lemaq, suahan de saq nyelili mesaq leq dalem kubur. Apatah lagi araq umpaman batur bajang saq pacu pecek, nike luar biase. Laeq araq sekeq terune pacu dan tekican siq Allah Ta'ala. Ibadah pacu. Sembahyang saq lime waktu ndeq doang elong gaweq secara berjamaah. Lalo ngaji ngiang ndeq nuah ndeq hadir laiq setiap majelis ta'lim. Isiq pacu. Laiq sekeq waktu subuh, bajang nike menjelang waktu subuh yaq tibe, aru mandiq peresiq perakon ediqen. Mongkadu pakaian saq paling solah sesuai tuntunan Allah Ta'ala. "Khuzu zinatakum inda kulli masjid." Pade kadu pakaian saq paling solah setiap lalo gaweq sembahyang. Muterune nike mum kadu pakaian saq paling solah. Kemudian mung kadu harum-haruman, berangkat tuju masjid. Waktu subuh ndeqman mulai tu tekumandangan. Nun sampai tengaq perjalanan, salaq enteng kedantuk morbaq. Kotor malik awak, kotor pakaian saq menuloq kesolah. Laguq ndeq putus semanget tulak. Malik bersih perakun ediqen, genti pakaian siq saq solah, kemudian mung kadu pakaian, mung malik kadu sengeh-sengehan, wangi-wangian. Berangkat malik kedue kali. Nun sampai laiq taoq saq rebaq pertame kali oneq nike, kedesor rebaq malik. Kotor awak, kotor pakaian. Nah, laguq tetep semanget. Harus kelampaq berjamaah sembahyang subuh. Ndeq kedoang yaq ndeq. Tulak malik terune nike. Malik persiq perakun ediq, boyaq kelambin saq ketelun saq masih solah. Malik kadu wangi-wangian, berangkat dengan penuh semanget. Saq enggaq niat tujuan ie langan yaq boyaq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran lamun di ibadah nike memang harus teikhlas. "Qul kullu ya'malu ala syakilatih," manik Allah Ta'ala. Eh Muhammad, baraq umat, apabila nggawe ibadah ojok aku, apabila njalani perintah aku, suruq ikhlas karena Allah. Pesolah niat, pesolah tujuan, lantaran kembeqen saq jari upaq dengan jalani ibadah ojok aku, manik Allah Ta'ala, ala syakilatih, tergantung langan laiq niat tujuan. Kuat tekad terune nike. Berangkat. Nun sampe leq taoq saq rebaq dua kali nika, nun serep sekeq dengan toaq jauq dile. Mutulahan siq dengan toaq nike, muterindin ojok masjid. Dateng masjid, teruna nike langsung entaik masjid. Sementara dengan toaq saq rindin baruq, taik masjid ndeq mele. Mutulahan, "Yoq berembe tadah side papuq, akaq side ndeq taik masjid, mai tegaweq sembahyang sunat bareng-bareng, sembahyang subuh berjamaah, lantaran rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha," basen Nabi. Sembahyang dua rakaat, sembahyang sunat subuh lebih beleq pahalan ketimbang isiq dunia beke isiq. Napi jawaban dengan toaq nike? "Oh, ndeq kesembahyang aku lah sing tati." "Yoq akaq de ndeq sembahyang kan wah mentia laloq keuzur side." Atung kejaq munde kawe, rindin kejaq munde kawe, laguq akaq empapah sembahyang ndeq de mele. "Oh, lantaran aku seniq ndeq ke manusia." "Apa side menu? Iblis." Bengaq teruna nike. Napi saq membengaqan? Akaq niniq laloq iblis sampe neq bani atung rinding kojok masjid deq gawe ibadah. Ya, saq penasaran laloq. Akhir munulahan yang kedua kali, "Yoq dimaq kembe tadah nampuq side sakawe atung rindin kadiq kesan ndeq rebaq ojok masjid. Padahal side ni iblis." Oh, meni cerite ni si iblis. Waktu ne lampaq oleq bale ne saq pertama kalin, ya tuju masjid jalani ibadah subuh sembahyang berjamaah, muni rebaq. Ternyata Allah Ta'ala kandaq sebab saq rebaq berangkat sembahyang berjamaah, Allah Ta'ala ampun dosa salaq inaq beke amaq. Nike kelebihan. Nike laguq lamun terebaq saq ndeq sengaje. Sengaje jaq bambang belur lan mauq. Terus saq keduan berembe? Waktu ne rebaq saq keduan, saq waktu niaq berangkat sembahyang subuh berjamaah, ternyata Allah Ta'ala ampun dosa salaq dengan saq kancane bedeketan bebale saq masih gerek, saq antuq simbut, kande sebab kamu saq rebaq deq lalo sembahyang berjamaah. Nike tetanggen tepun teampuni, kande sebab sekeq begawean solah saq gaweq siq sekeq dengan saq bajang. Nah, ie ampoq ketulung kemos laiq perjalanan saq ketelu, adeq saq ndeq rebaq. Yoq adeq kerebaq saq ketelu berembe papuq? Napi jawaban iblis nike? Andene rebaq saq ketelun, wajib Allah Ta'ala ya ampun dosa salaq seluruh ising gubuk. Nah, ie saq takutan laloq keno, ampoq kerindin, ampoq kejauq ojok masjid, adeq saq ndeq rebaq, sehingga ising gubuk ndeq entak teampuni isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah senamian, tulak jok masalah awal saq baruq. Pencabutan pertama saq yaq tengiring alami adalah malakul maut deq cabut nyawen tiang pelungguh sami. Berembe idap dengan tecabut nyawen nike tergantung. Lamun dengan saq mate nike dengan pasik, dengan gaweq dose taoq girang taoq gene. Saq mate nike dengan munafik, saq mate nike dengan kafir, sanget sakit cabut nyawe. Basen Nabi, lebihan siq kesakit dengan saq tempuk isiq berang 70 kali leq taoq saq sekeq. Lebihan isiq kesakit bembeq saq telukiq dalem keadaan irup-irup. Nike lamun saq matin adalah dengan saq pasik, ahli maksiat, dengan saq matin nike dengan munafik ataupun dengan kafir. Nah, laguq lamun saq ninggal nike dengan mukmin, Maraq segari almarhum. Tiang yakin almarhum nika merupakan dengan saq beriman. Almarhum nika merupakan dengan saq tebait umur siq Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Apa dasar tiang matur maraq nika? Pertama, selaman sungkan almarhum. Laguq lamun masih baun periduq tenagan jaq. Banian suruq bain rende mejok masjid jalani sembahyang salat Jumat. Nika saq pertama. Saq kedua, almarhum nika sanget isin amanah. Nika tandan agaman solah almarhum. Iman solah. La dina liman la amanata lahu, basen Nabi. Ndeq sampurna agaman sekeq dengan, ndeq sampurna iman sekeq dengan apabila ndeq amanah. Sementara almarhum nika loba sin amanah. Tapi bukti, laeq waktu saq masih sehat almarhum niki sanget patuh mbekeq pisaq dengan toaq tiang. Mu taoq nggirang, taoq hobi pada anyam dare silaq. Isiq enten saq seling patuhan lalo, kadang iniq jauq kong. Pedare wayah saq to bale tejauq ti, tekadu laeq ti. Iniq jauq gempet, iniq jauq sundarin daran pedare wayah leq bale. Tekadu leq daran nie. Pas ninggal pedare wayah leq bale. Laeq jelo Jumat waktu tang saq berangkat jok masjid, mempepet tang siq almarhum. To bale tokong amae. Wah kesinggaq laguq berencana kiaq daganganmu, coba ie tamaqang jari amal. Ande mule leq amanah, mun seboq. Tiang ndeq tang ketaon. Nah, laguq kande sebab isiq jagaq amanah nika. Mun ceritaq, mun tutur tiang selaku ahli waris, taoq saq singgaq ko. Nika sebagai dasar tiang matur bahwa almarhum nika adalah dengan saq tegadingan umur siq Allah Ta'ala dalam keadaan bela banten iman, dalam keadaan husnul khotimah. Nah, sangkaq almarhum nika sampun terimaq nikmat paling beleq silaq. Lantaran kembeqn, saq teparan aran nikmat paling beleq secara agama ndeq nampa dengan saq tepaicayan jabatan tinggi siq Allah Ta'ala. Ndeq nampa dengan saq bedoe harte bende lueq, embung bangket galuh, ndeq. Napi teparan aran dengan saq tepaicayan nikmat paling sampurnan? Basen Sayyidina Umar leq dalam kitab Sulamut Taufik, "Tamamun ni'mati al-mautu 'alal Islam." Nikmat saq paling beleq, saq mun tepaicayan side-side Allah Ta'ala adalah apabila sekeq panjak Allah Ta'ala nika tegadingan umur dalam keadaan bela banten iman. Nika saq mun alami siq almarhum, insyaallah. Nah, lamun dengan saq ninggal nika dengan beriman, cabut nyawan ndeq sakit. Cabut nyawan anuq jelap. Napi dasar tiang matur bahwa dengan beriman nika tecabut nyawan anuq jelap? Basen Nabi, "Yakhruju ruhul mu'min," yaq tesugulan nyawan dengan saq beriman, "min jasadihi," oleh awak, "kama yakhruju sya'ru minal ajin," ndeq mbina maraq kejelap tiang sami saq antuq bulu suat oleh adonan tepung saq masih beleq. Jelap sugu. Nika lamun dengan mukmin, ndeq sakit, ndeq sulit. Sakit kenoq ndeq. Ndeq neq sakit, maraq idap dengan saq tetekiq. Napi penyebab ndeq sakit tegadingan umur, tantuq nyawan sekeq dengan saq mukmin siq Allah Ta'ala? Lantaran basen leq dalem kitab Tanbihul Ghafilin, nun yaq tecabut nyawan dengan saq beriman nika tehibur ngisiq ridhan Allah Ta'ala, terhibur ngisi gambaran-gambaran surga. Sehingga maraq tadah tiang pelungguh sami saq apabila boya pelem laguq ia to eset. Taoq terasa lamun wah mulai sponsor. Coba ngiring tulakan ojok sejarah murian malik, juluan malik. Waktu Nabi Yusuf alaihi salam tepitnah siq dengan Mesir, dengan nina Mesir macem toq becomen-comen ngeraos. Tukun-tukun gaq teraos Zulaikha saq mele anak buah. Semen lalo engkaya saq mele anak buah. Nika jari buah bibir dengan nina Mesir waktu nika. Akhir, akaq saq meni lalo dengan Mesir, Mesir sareng keremesen, saq kena kemele anak buah. Laguq sebenarnya pada ampoq ndeq cara mele Yusuf. Ndeq nuah tele Yusuf. Siq gagah Yusuf. Akhir mun tempoh dengan nina-nina Mesir nika saq ngeraos, saq ngumpet, saq mitenah nika. Tundang isiq raja Mesir, mun tebelian sekiq apel masing-masing, sekiq apel bekiq sekiq ladik. Nemen wah pada tegen ladik bekiq apel nika saq eaq lukiq, saq eaq toe. Napi basen Zulaikha, "Yusuf, sugun langan leq julun dengan nina setia." Sugun Yusuf alaihi salam. Maraq isiq bijajarin tiang pelungguh sami mangkin, semua mata tertuju kepada Yusuf. Siq gagah Yusuf. Sampe-sampe ndeq nasa iman mungkeret siq dengan nina-nina nika. Pire toq nasa iman mungkeret, suhan Yusuf berlalu. Yusuf tame kembeq mperes imang. Tidak-tidak, ternyata ladik ndeq naraq ojok apel, laguq ladik justru saq munggorok adalah imam mesaq. Kembeq ndeq terasa sakit waktu saq serioq teleq Yusuf siq dengan nina Mesir, isiq nikmat saq gagah lalo Yusuf saq mun serek. Semenuan juaq lamun dengan mukmin ninggal dunia, ndeq terasa sakit necabut nyawa, kanda sebab teperituq gambaran surga siq Allah Ta'ala. Napi dasar tiang matur maraq nika? Hadis Nabi. "La yakhruju ruhul mu'min." Ndeq doang eaq tesugulan nyawa dengan mukmin, basen Nabi. "Hatta yara makanahu fil jannah." Kecuali lamun dengan seno ndeqman teperituq gambaran surga, taoq saq eaq toloq eraq leq jelo kiamat siq Allah Ta'ala. Nun bemanik maraq nika Rasulullah, napi basen sahabat, "Ya Rasulullah, kan surga ndeqman araq. Ape yaq teperituq dengan mukmin nika?" Napi basen Nabi, "Allah Ta'ala yaq pinaq gambaran surga leq keletek sekiq malaekat. Keletek kanan, gambaran nerake leq keletek kiri." Apabila saq yaq mate nika adalah dengan mukmin, tepeteleq gambaran surga saq araq leq keletek malaekat saq kanan. Apabila saq ninggal ate nika adalah dengan munafik, dengan saq ahli maksiat, dengan kafir, teperituq gambaran nerake saq araq leq keletek malaekat saq kiri. Sehingga apa? Napi basen Nabi, "La yakhruju ruhul kafir hatta yara makanahu finnar." Dengan kafir pun ndeq doang yaq sugun nyawen selama ndeqman teperituq, selama ndeqman teleq nerake taoq saq toloq eraq leq jelo kiamat. Mun tiang pelungguh sami, surga yaq tegiang cingakin eraq waktu sakaratul maut. Lamun dengan mukmin mate, ribut penghuni langit silaq. Ribut penghuni langit. Nah, sangkaq araq sekeq ulama bebase, napi basen, "Kam min masyhurin fil ardi wa lam yakun ma'rufan fis sama." Lueq dengan saq leq dunia populer ie, leq dunia terkenal, to lain teketaon doang. Base bijajarin tiang pelungguh sami, leq dunia dengan-dengan nika viral. Mbe-mbe lain teketaon doang. Kembeqn? Jabatan tinggi. Kembeqn? Sugih. Mun dengan jabatan tinggi nika selapuq dengan kenal silaq. Lamun Lamun dengan sugih, selapuq dengan kenal. Nah, laguq apabila pejabat nike, apabila dengan saq sugih nike, salaq enteng kadu jabatan, salaq enteng kadu harta benda, dengan nike sekedar populer laiq dunia doang, terkenal leq dunia doang, laguq ndeq terkenal isiq malaekat saq araq leq langit. Sementara lamun dengan mukmin saq taat, nengkeye-keye laguq taat. Maraq enten almarhum, taat luar biasa silaq. Napi basen ulama nike, "Kam min masyhurin fis sama, walam yakum ma'rufan fil ardi." Semenuan juaq ndeq engkediq manusia saq beriman terkenal laiq langit, ndeq cara populer laiq gumi. Kembeq lampun ndeq populer, noq miskin. Maraq tadah almarhum nike silaq. Sai kenal laloq. Paling saq kenal adalah jamaah Dombilan, jamaah Beromboq, bau Dandak Giring sekitar. Mun kedung yaq Teromboq isiq keluarga saq jaoq-jaoq lain merariq. Nah, laguq inget, masyhurun fis sama, malaikat sanget isiqen kenal almarhum, karena sebab ketaatan saq menjalani selama irup. Kak nun sugun nyawan almarhum. Wah, jaq tantih siq malaikat rahmat, tejauqan kain kapan oleq surga, sampun luar biasa, tejauq melalui barisan-barisan malaikat saq araq leq langit. Embu sengeh luar biasa. Sehingga sampai di hadapan Allah Ta'ala. Napi malik Allah Ta'ala? Tulakan nyawa panjak kesetiaan ojok Illiyin. Laguq lamun dengan kafir, tulakan nyawa panjak kesetiaan ojok Birkut. Nike saq pertame, saq yaq tecabut. Saq kedue, saq yaq tecabut basen ulama nike, "Wa yantahibul warasatu malahu." Apabila tiang pelungguh sami sampun ninggal dunia, tiang tecabut harta benda siq ahli waris. Milin ndeq milin, kayun ndeq kayun, suka ndeq suka, ikhlas ndeq ikhlas. Pasti tebait siq ahli waris, bangket. Kepeng benang te saq araq, embung bangket te saq galuh, kebo lendang te saq galuh, sampi jaran saq lueq. Ente bagi yang terecah isiq ahli waris te. Timaq te jaq ndeq mele benge umpame. Lupan waktu niru kepelit. Pokok ndeq araq kanggo ganggu gugat embung bangket kebo lendang saq araq selama ke ndeq mate. Ndeq naraq pada kamu pada saq yaq kanggo bait sampi jaran seni selama ke ndeq mate. Ndeq naraq kanggo yaq kadu kepeng benang ke saq lueq selama ke ndeq mate. Lamun menun tan base Nabi, tebenciq sinaq, jangan jari. Tebenciq. Nah, sangka paling solah taoq dengan bagi bija jarin, keluarga, ahli waris, harta pusaka nike adalah waktu masih sehat. Ngiring bagi bemintan sesuai. Nah, laguq apik, apik gati. Kembeqan di dalam pembagian ahli waris, dendeq saq taroq diq tejari amaq musuh mele-mele. Pilih kasih. Bijan saq tawalai jaq luar biasa. Tetep lai bilang kelemaq lalo ngopi. Ndeq nangelam bijan saq sekian telu ati. Bijan saq tawalai jaq, bagian bangket taun saq kelapang mutaket galuh. Saq kurang taun jaq, saq orok-orok taun. Inget, wahai dengan toaq. Nabi malik Nabi dalam hadis, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, ittaqullah, pada takut kejok Allah Ta'ala, wa'dilu baina auladikum." Muadil kentene bagi anak jari. Antara mun ndeq adil kembeqan. Ya, tunasi pertanggungjawaban siq Allah Ta'ala eraq leq jelo kiamat. Pada bikin dengan saq bedoe senina dua, parah. Pesan Nabi, sai-sai bedoe senina dua, mun ndeq adil oleq salaq sekeq seninan, ie saq eraq leq jelo kiamat, eaq berat setoeq delap. Angkaq silaq eraq, apabila tedait kelompok dengan saq bebaris berat setoeq telampaq, Nika cerita dan dengan saq berpoligami leq atas dunia, pemadu seninen, laguq ndeq adil enten benge nafkah, ndeq adil enten layan. Nah, laguq lamun sanggup adil, silaq, nika perintah Nabi, perintah Allah Ta'ala bahkan. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Pada merariq eke dua atau telu atau empat. Silaq. Nah, laguq leq akhir perintah nika Allah Ta'ala batesin temalik. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Laguq lamun pada ndeq mampu adil, tipaq seninane saq empat nu enjaq, cukup sekeq. Seange saq telu, muadeq sekeq. Saq ketelu basen ulama, saq yaq tejabut, langan laeq tiang pelungguh sami niki saq masih irup, suahan teninggal lemaq adalah, وينتحب الدود جسمه. Yaq tecabut isin rage awak tiang sami niki, isiq uleq. Apabila tuah tame kubur jaq, yaq lebih isi, yaq lebih daging rage awak tiang pelungguh sami. Kira toq terjadi malam kepituq. Apabila sampai malam saq ketelun, nyawan almarhum nunas izin jok Allah Ta'ala. Ya Allah, tunas izin adeq tiang saq teizinan lalo teleq serep ruan rage awak saq dalem kubur. Berembeh ke ruan rasan wah malam ketelun mangkin niki. Walu ke malik Allah Ta'ala. Berangkat nyawan almarhum leq malam saq mangkin niki. Niki basen Nabi dalam hadis, sebut dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Leq jaoq uleq serep nyawan, uleq serep ragan si almarhum. Solan saq nangis iruq asiq lalo. Kembeqan isiq ruan ragan saq nyelili masih andang abad. Napi saq terjadi leq malam ketelu basen Nabi, وقد سال من فمه دم. Mulai ngelek uleq biwih daraq. Biwih saq selama ni mun tejaga, ternyata daraq. Malam ketelu. Apabila malam saq keliman sampai, malik nyawan almarhum tunas izin ojok Allah Ta'ala. Keizinan, uleq jaoq, uleq semakin beleq sedang tangis almarhum. Saq serminan serioq cingakin ruan ragan saq semakin parah. Napi penyebab? وقد وصل من فمه وأذنيه ماء صديد. Mulai ngelek uleq biwih dua kentok almarhum. Nah, malam keliman. Malam kepituq berembe. Izin malik, ya Allah, tunas izin malam kepituq mangkin. Yaq tiang lalo serep ruan rage awak saq wah pituq malam nyelili dalem kubur. Walu malik Allah Ta'ala. Nun sampai laeq deket kubur, ya taoq saq sembih penyurak si nyawan almarhum. Kembeqan saq terjadi basen Nabi, وقد وقع دود كثير. Wah mulai lueq meletik ulet. Meletik. Niki sebagai bukti bahwa ينتحب الدود جسمه. Rage awak tiang pelungguh sami niki. Yaq lebih tebolot isiq ulet apabila tiang pelungguh sami sampun tame liang lahat. منها خلقناكم. Uleq tanaq pada uleq tepinaq. وفيها نعيدكم. Ojok tanaq lain yaq pada tulak. ومنها نخرجكم. Dait uleq tanaq uleq sugun leq sekeq waktu lemaq. Yaq tekembe, منها خلقناكم للأجر والثواب. Ampoq tepinaq uleq tanaq tebeng irup leq atas dunia niki. Napi tujuan? Adeq tiang pelungguh sami saq tao boyaq pete ruan pahala saq tejauq apabila sampun waktun tegadingan umur. Ndeq salaq kesempatan sembahyang, bersedekah. Nah, sangkaq ie ampoq bemanik leq ayat saq pertame kali tiang bace baruq. وأنفقوا مما رزقناكم. Pada nafkahan, pada sedekahan rizki saq mung kebeng malik Allah Ta'ala. من قبل أن يأتي أحدكم الموت. seleqman dateng kematian seni. Ndeq saq lemaq suhangan nyelili taoq, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib. Wah nyelili taoq nesen. Napi unin mayit nike? Ya Allah, kadin side saq beng irup seberaq kembe malik. Ya kembe malik Allah Ta'ala. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya baju bersedekah, dait ya berusaha jadi dengan baik. Percuma. Percuma. Dunia niki mangkin paicayan tiru, boyaq bekal. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Lantaran ndeq saq tama kubur, ndeq jauq apa-apa. Man dakhalal qabra, sai-sai tama kubur, basen Abu Bakar. Bila zadin, ndeq araq jauq bekal. Balen sembahyang ndeq araq, balen puase ndeq araq, sedekah ndeq wah. Faka'annama rakibal bahra bila safinah. Basen Abu Bakar, dengan senu ndeq bina maraq dengan saq nyengke laloq leq tengaq segare. Nguter ndeq ntao, kapal ndeq araq jauq, jukung ndeq araq jauq, ebal ndeq araq jauq, mun dateng ombak saq beleq. Berembe susah. Maraq nike lah susah manusie saq tama kubur ndeq araq jauq bekal. Nike irup leq dunie. Kemudian, wa fiha nu'idukum lid-dudi wat-turab. Tanaq lain ndeq tulakan malik. Jari apa? Jari makanan ulet, pikir ade saq berubah ojok tanaq malik. Wa minha nukhrijukum lil ardi wal hisab. Dait oleq tanaq, oleq ndeq tebangkitan eraq leq jelo kiamat. Eaq tekembe lil ardi wal hisab, untuk mempertanggungjawabkan napi saq sampun tekaryayang leq atas dunie, dait ie tehisab amal ibadah selemen tirup leq atas dunie. Saq keempat, saq terakhir, saq eaq tecabut isiq Allah Ta'ala, saq eaq tecabut langan leq tiang pelungguh sami adalah, wa yantahibul khasama'u amalahu. Eaq tecabut amal ibadah teraq leq jelo kiamat. Pahalen amal ibadah nike eaq tecabut. Saq eaq cabut dengan saq mun zalimi selemen tirup leq atas dunie. Wah tumpet, wah tepitnah, wah tegibah, wah tepaling paoqn, wah tembun angkat peltok sabun. Wah tesinggaq jauq laguq ndeq tulakan. Sementare dengan saq mun tenyinggaq nike ndeq ridho. Sekeq dengan eaq tebait amal pahalen amal ngeraq leq jelo kiamat. Leq sekeq waktu Rasulullah melinggih leq masjid tiring siq para sahabat. Wahai para sahabat, ketaon kendeq saq teparan aran dengan failit, dengan saq rugi nun? Oh nggih ya Rasulullah, basen sahabat. Apa aran dengan faulit? Failit, apa aran dengan rugi? Dengan saq berusaha kadu modal sejute, membeli barang, membedagang, mutulak modal senu karing 800. Rugi. Oh, kena. Kamu, menurut kamu, apa aran dengan rugi, basen Nabi? Dengan saq talet mako modal 10 juta, ngopen ternyata ndeq naraq tulak saq 10 juta. Pailit, basen Nabi. Basen sahabat, oh, salaq, basen Nabi. Lamun dengan saq rugi berusaha leq dunie, rugi talet mako, masih ne tao berusaha tutup kerugian senu. Laguq saq teparan aran dengan rugi, pailit hakiki adalah dengan saq leq dunie bacu gawe amal ibadah. Nun ninggal dunie, jauq pahale saq enggan-enggan kelueq megunung-gunung leq julun pahale. Sampe ne siq angen saq teleq ruan pahale lueq laloq. Mun nyumbar dengan nike leq julun dengan lueq, ni calon penghuni sorge. Teleq ruan pahale kebar. Laguq ternyate mun dateng dengan saq wah numpet, wah umpet kelaeq me nyaur ke. Ape siq ke saur laguq nae ndeq araq kepeng eni, ndeq kemele kepeng, harus saur kenane. Napi malik Allah Ta'ala, saur isiq pahalene, tebait setengah gunung. Ndeq ngoneq, dateng dengan saq mun pitnah, tebait setengah gunung. Dateng dengan saq wah gibah, tebait segunung. Dateng dengan saq wah bau paoq laguq ndeq teriboi, tebait segunung. Dateng dengan saq wah mbun angkat peltok sabun dengan. Silaq. Ndeq ikhlas ipin, tebait sekian gunung pahale. pahalen silaq. Masih naraq dengan lito nagih, "Ya Allah, ape siq jaq saur, pahalengku abih." Napi malik Allah Taala, "Araq dosene kamu saq nagih?" Nggih, benge dengan setia. Dengan saq menilah teparan aran dengan pailit hakiki basellabi. Dengan saq menin teparan aran dengan bangkrut sama sekali, lantaran ndeq ntao malik yaq berusaha boyaq pahale. Para jamaah senamian, berarti pat nike wajib dialami. Pertame, pencabutan nyawa, kedue, pencabutan harte siq ahli waris, saq ketelun, yaq tecabut, yaq tegerogoti isi rage awak siq ulet. Saq keempat, yaq tecabut pahalen isiq dengan lain apabila tegirang zalimi dengan lain leq atas dunie. Para jamaah senamian, mungkin nika juluq lamun tangeq turutang ediq tangeq ngeraos mangkin niki jauq limpa un teromboq sebenar laguq tiang maklum masih lebih-lebih masa-masa mangkin niki keluarga batur nyengke laloq sibuk, lebih-lebih batur saq nyengke laloq jagaq open jari stoker luar biasa. Ndeq semen saq ngerumun beleq seden doang laguq dalem pekayunan nyoneq-oneq ngerumun. Laguq eaq ngendiq hadir, idap perasaan saq ndeq ie hadir kaling pinaq angen apin saq araq leq bale. Laguq insyaallah bihaulillah, mudah-mudahan selapuq-lapuq niki adeq ndekican selamet ruan usahante, adeq sukses dengan leq segale bentuk usahante, sehingga napi pun saq mun tengiring cita-citaan, napi pun saq mun tengiring kayunan, adeq tekican bae tercapai kulit siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebih mohon maaf atas perhatian pelungguh sami. Kami ucapkan banyak terima kasih. أقول قولي هذا فاستغفروه. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته.